Chers compatriotes, je suis obligé, malgré moi, encore une fois, de venir par la présente point de presse pour dénoncer des manœuvres ignobles qui vont dans le sens de nuire à ma réputation, à mon intégrité morale. Et je le dis haut et fort que ces genres d'actes sont indignes de leurs auteurs. Je tiens à rappeler qu'il y a de cela quelques mois, au moment où nous démarrions le premier tour de la campagne des législatives, dans la nuit du 12 au 13 décembre, un véhicule de ma campagne avait heurté des individus qui sont membres de mon QG au niveau de Bruxelles, sur l'avenue David Dacko. Il y avait eu à l'époque des dégâts importants. Cinq personnes, cinq jeunes ont été grièvement blessés. À l'époque, certains de mes adversaires ont voulu utiliser politiquement cet incident pour nuire à ma réputation. Loin s'en faut. Les événements les ont démentis et également les parents ont refusé de jouer le jeu politique de cet événement. J'ai pris ma responsabilité en tant que père de famille de prendre en charge ces cinq jeunes où je les ai soignés à l'hôpital communautaire. Voilà que cette semaine, plus tard qu'avant-hier, j'ai eu des informations que quelques-uns de ces jeunes ont été reçus au domicile de mon adversaire, je le cite, monsieur Masikini, qui leur a remis de l'argent pour les inciter à me salir en portant plainte contre moi. Et pour cette raison, hier, je suis surpris de recevoir un coup de fil d'un journaliste qui me dit qu'il est de la radio RJDH. Ce journaliste me fait savoir qu'il y a des jeunes qui sont venus le voir parce qu'ils ont été victimes d'accidents de la route il y a quelques mois et on n'a pas pris soin d'eux et qu'ils veulent savoir mon point de vue. J'étais choqué. Un événement qui a eu lieu depuis plus de 3 mois, pour lequel une solution a été trouvée. Quelle a été la motivation de ce journaliste ? Je lui ai demandé de se rapprocher du commissariat du 2e arrondissement pour être parfaitement au courant de ce qui s'est passé. Je lui ai fait savoir que, un, ce n'est pas ma voiture, et deux, ni le chauffeur n'est pas mon fils. Dans la même journée, au niveau de RJDH, des publications ont été faites pour me dénigrer. J'ai reçu des réactions de plusieurs compatriotes qui ont écouté ces publications de RJDH. Ces publications sont indignes à la profession. Si RJDH est une radio qui fait la promotion du journalisme, autant je soutiens le journalisme dans ce pays, autant je dénonce des pratiques qui frisent par des relais de corruption. Un certain nombre de journalistes qui deviennent des braconniers, qui publient du n'importe quoi. J'ai demandé à ces journalistes de faire des vérifications, d'aller à l'hôpital communautaire, d'aller au commissariat du 2e. Il a fait fi pour faire des publications pour me salir. Je vous le dis aujourd'hui, je prends mes responsabilités, puisque j'ai déjà porté plainte au niveau du HCC, le Haut Conseil de la Communication, dans le cadre du respect de la déontologie professionnelle. Et aussi, ces jeunes, je porte plainte contre eux pour diffamation. Je le fais pour qu'ils comprennent. C'est malheureux pour eux-mêmes, pour ce que j'ai fait pour eux et de ce qu'ils sont en train de faire. Mais ils répondront de leurs actes. Chers compatriotes, comme vous le savez, nous allons aborder d'ici peu la campagne du deuxième tour au niveau de Bangui. Mais je tiens à le dire et j'exhorte mon compatriote, mon adversaire, de rester calmes. La politique n'est pas la guerre. Nous avons deux projets différents. Il a fait 5 ans. Il n'a rien fait pour l'arrondissement. Je n'ai pas fait encore 5 ans. Je n'ai fait que 3 mois et demi avant d'aller aux élections. J'ai posé des actes concrets que tout le monde a vus. Ce qui n'a jamais été fait en 5 ans. Mais si aujourd'hui, il utilise des manœuvres déloyales pour me salir, mais je prends mes responsabilités. Je le lui dis et je lui demande d'avoir raison gardée. Sinon, nous allons nous retrouver ailleurs, sur un autre terrain juridique. Parce que je ne fais pas de la politique en utilisant des artifices de tromperie. Je ne fais pas la politique pour amener le peuple vers un chemin que nous savons tous, notre pays a souffert de la manipulation. Et je n'accepterai jamais que mes électeurs qui ont souffert de la manipulation continuent à souffrir de la manipulation. Ils ont assez bu des mensonges. Ils en ont vu, ils ont ras-le-bol. Et c'est pourquoi, chers compatriotes, je suis obligé, encore une fois, de revenir devant vous pour vous parler. Restez vigilants. Restez vigilants, car ces manifestations visent tout simplement à salir mon honorabilité, à salir mon intégrité. Je vous remercie. A-ita ti mbi ti Beafrika na ita ti mbi ti Gbavaka ti 2e arrondissement. Laso na vundu na be si mbi ga ti sara tene na ala. Tënë ti nyen? Tënë ti mbi dabe ti ala lani na nze ti Kakauka tongana e to nda ti dengo mandako ti sorongo awatokua ti badalezo na bi ti lango 12 ti singo na lango 13, mbeni ndao ti lege asi lani na mbage ti Bruxelles. Ndao ti lege so andu lani ambeni amolenge ti e so ayeke na ya ti kundu ti mbi so alango na yanga ti lege. Amolenge oku lani awara kangangu mingi. Na lani kâ ambeni a-ita so ni ayeke de mandako lani ague daa ti sara ambeni atene ti poroso. Na lege ti so biani mbi mu singila na asewa so lani akpale so asi tënë ti mbi ga nduru na tere ti ala. Azo ni ayeke tene lani atene kukutu so si asara ndao so ayeke kukutu ti mbi ayeke vene. Na lo so lo kpe na kukutu ni ayeke molenge ti mbi ayeke gi vene. A-ita ti purusu lani asara enquête ti ala. Ala sara ye so mbeti so kue ayeke na commissariat ti 2e arrondissement. Mais laso nyen akiri apassé nyen? Laso mbeni ita so lo yeke de gapa e gue na use kapa, mo gue mo mu amolenge so, mbi mveni, mbi laa mbi mu ngangu ti za ala l'hôpital ti futa si alingbi titene awanganga amu na ala tonga. Mbi laa mbi sara ni. Zo oko asara ni pepe. Mais laso asara nze ota nze osio na pekoni, e ga nduru ti li na ya ti use mandako awe titene ala bi tumbu na li ti a-ita ti mbi so na ya ti Gbavaka use ti e ge atene o amolenge so il faut ala gue adekongo. Atene mbi sara sana na ala, mbi baa lege na ndö ti ala pepe. So ayeke gi kota wataka. Ita ti mbi so mbi gbu gere ti lo, lo so a iri lo atene masikini so. Tongana mo yeke kota zo mo ne tere ti mo. Il faut mo ne tere ti mo. Ayeke nzoni ape, asara poroso na bira ape, asara poroso na vene pepe, asara poroso ti da handa amolenge ti sara ye kirikiri pepe. Ayeke nzoni pepe. Peut-être sarango poroso titene mo sara si abaa lo so mo na lo ayeke de mandako tongana zo ti kirikiri. Mbi yeke zo ti kirikiri pepe. Mbi sara kua na ya ti kodro so azo ahinga mbi mingi. Mbi peut ti fa tere ti mbi na gigi pepe. Mais laso e gue na mandako so mo kanga be ti mo ma. Kanga be ti mo e gue yeke yeke. Awa ti ye ni ayeke daa. Ala so si ayeke na popo ti mbi na mo na ala ande, ala yeke soro zo, ala lingbi sara kua ni, ala yeke daa. Ala yeke baa na popo ti mbi na mo, zo ala si alingbi ti gue. E de ti gue na mandako ape, ka ndani nyen ti futa nginza na amolenge so? Ndani nyen ti mu nginza na journaliste SDH titene adiko atene kirikiri? Tënë ti biri, mbeni koli airi mbi. Lo tene ni yeke journaliste RJDH. Lo tene na mbi atene amolenge koli aga baa ni. Ala ga baa ni atene ani ye titene ani dénoncer mbi tënë ti mbi lani oto ti mbi, kukutu ti mbi na molenge ti mbi si ague atamponner ni, voilà, mbi occuper na ni pepe. Baa kota tënë ti wataka. Et lo hunda mbete ti mbi tene ayeke nyen? Ngonzo asara mbi kete na tere ti lo, mbi tene attention. Ala sara tënë kirikiri pepe. Ala hinga ye so apassé lani kue. Mbi hunda na mo titene mo gue na commissariat ti 2e arrondissement. Mbeti kue ayeke kâ. Teti asara enquête lani kâ, afa na mo polele ye so asi. Use ni, mbi hunda mo titene mo gue na lapitani ti communautaire, na traumatologie. Mo gue mo baa major ni lo yeke kâ, lo fa na mo ande aye so mbi sara. Ayeke nzoni pepe. Tongana mo hunda ala so kue awe, mo kiri mo ga mo baa mbi. Me wani ayeke so na pekoni azo airi mbi titene mbi tene me nyen asi nyen. Baa tënë so ayeke tene na iri ti mo na ya ti radio RJDH. Amu na mbi vundu mingi. Kua ti ala ti wagosinga ala sara na lege ni ma. Ala sara na lege ni. Ala sara na lege ni. Parce que tongana ala sara lege ni pepe ayeke ga ngangu na ala ande aussi. Mbi tene na ala taa-tënë. Ala za sioni kode so. Mbi hinga kusala ti mbeni ita ti mbi so ti mu nginza goro, gi goro, gi goro, gi goro. Lo sara sioni azo, gi goro. Lo sara na ya ti vaka ti e ge, gi goro. Ye so lo hinga wala gi goro. Me ayeke nzoni ape. Asara so titene abi tumu ti azo ti fa que mbi yeke sioni zo. Mais poroso ti lo ni so ayeke gue ayo ape. Ayeke kiri na le ti lo ande. Ni laa mbi tene polele. Mbi yeke to mbeti na ita ti da ti ngbanga. Mbi tene polele. Mbi pika biri singa na kota wahinda so si lo yeke baa ndo na lege ti HCC na ndö ti awagosinga kue, na ndö ti adalimo na adasinga kue. Mbi sara mbi tene na lo. Laso mbi yeke tokua mbeti na lo kâ. Mbi yeke tokua mbeti aussi na dangbanga. Na le ti ye so apassé so mbi yeke hinga ndani ande. Me ala so asara ni, fade ngbanga oko alingbi. Teti kodro ti e so e yeke daa so, tënë ti vene, tënë ti be ti ke, be ti sioni, asara si kodro ti e afuti. Kengo tere, sioni be, baa laso kodro ti e aga yangbo teti asioni amolenge ti kodro so ala ye tënë ti kodro ti ala pepe, aye titene kodro ti ala afuti. To ita ti mo asara ni nzoni mo gonda lo. Me ti mu angobo ti sioni ti gue titene mo sara sioni na ita ti mo senge senge. Politique ayeke sioni ye ape. Poroso aye titene e sara si dutingo ti amolenge ti Beafrika aga nzoni. E sara tënë ti e pepe, e sara tënë ti ala. Tongana mo sara poroso, tongana mo sara tënë ti mo titene bozo ti mo si, mo sara poroso titene mo baa gi mo mveni, mbi pense so ayeke poroso ni laa pepe. Laso e sara ngu oku so e wara lani mbeni watokua ti badalezo, azo kue ayeke dema, ye oko lo sara pepe. Mais laso tongana lo ye titene lo de gapa, lo de nga gi gapa ti lo fa gi, lo fa bilan ti lo na a-ita ti lo. Ka ndani nyen? Ndani nyen? E de ti gue na poroso ape, lo komanse ti mu nginza na amolenge ti pusu ala. Pusu amolenge so senge senge. Hein? Lo laa lo yeke na gunda ni. Mbi hinga tënë ni kue, ni laa mbi ga ti tene polele, lo za lege ti ye so. Lo za lege ti siokode so lo yeke na ni. So lo yeke sara ti futi arrondissement ti e, ti pusu amolenge contre ambeni, ayeke na lege ni pepe. Ni laa mbi ga fade titene mbi sara tënë so polele titene zo kue ahinga. Amolenge ti mbi na ya ti vaka ti mbi, a-ita babâ ti mbi na ya ti vaka ti mbi ge, ala hinga nzoni, le ti ala akpingba titene ala ti na ya ti anda, na ya ti mauru so lo gi lege ti sara titene na ya ti vaka ti e. Mbi mu aussi wango mingi na amolenge ti mbi so. RJDH. Mbi kiri mbi tene na ala, mbi ma iri ti ala déjà mingi na ndo so awe. Lani lo mu ala gue na ala atene mbi yeke vo ambeni ambeti nyen, ala gue kâ, ala ku gba, mbeti oko ayeke ape. Lo yeke handa ala na sioni akode, ye ayeke kua ti journaliste, atene journaliste d'investigation. Mo ma ge, mo gi gunda ni ngbii mo ma na mbage kâ, mo hinga ni nzoni awe si mo fa na gigi. Taa-tënë ayeke nzoni mingi. Titene mo ma tënë, mo gi nda ti gunda ni pepe. Mo vunga ni hio teti amu na mo kete koforo, mo za bozo ti mo awe, mo sara ni, me mo yeke futi kusala ti mo. Kusala ti wagosinga ayeke tongaso pepe. Baa ka ye so si asara mbi nzoni pepe, na mbi tene, mbi kasa ni na kurugo, mara ti asiokode tongaso, na mbi kasa aussi ita ti mbi so, lo yeke mu asiokode ti sara ti ga na tumbu na ya ti vaka ti e. Me aye so kue so sara so ayeke gi senge senge. Le ti amolenge ti deuxième arrondissement azi awe. Ayeke buba ala encore mbeni pepe. Baa ndani laa mbi ga so titene mbi tene polele aye ti sioni so, ayeke si na mbi tene na ala aussi titene e kanga lege na ni, e yeke kasa ni, me e yeke kanga lege na asioni angobo so. Mbi mu na ala singila mingi.